Dikasih ya. Bang Bonar. Bang! Bang Bonar! Bang Bonar. Asia. Bang Bonar kemana aja sih, jahat ninggalin Sia? Aku pulang ke Medan. Iya kan harusnya ngasih tahu. Eh Batak, ngapain lu datang lagi kemari? Udah bener-bener di kampung lu, pakai balik lagi. Bangun kampung lu, jangan di sini. Ncing apaan sih? Bang Bonar nggak salah. Emang harus direndam begini? Ya, lu sih pakai nanya. Udah diem aja dah. Emang direndam begini, Jim. Waktu gua kecil ya GSD, gua disunatin direndam dulu sama emak gua. Supaya dipotongnya empuk, darahnya nggak banyak keluarnya. Begitu. Tapi waktu Ana sih nggak kayak gini. Kata Umi Ana, Ana habis lahir langsung sunat. Ah, so tau lu betet. Emang lu tahu apa? Ye, ente ngomel mulu, Jay. Sudahlah, Bang. Jangan mudah-mudi terus. Pusing aku lihatnya. Habis upaya macam apa lagi yang harus kita lakukan? Bang, memangnya abang yakin si Bonar besok itu pergi ke Jakarta? Hah? Alah, aku yakin seyakin-yakinnya. Orang lembek macam dia itu, mana berani ke kota lain, kecuali ke Jakarta, ya nggak? Tapi apa kita yakin bisa menemukannya? Iyalah. Iya, Bong. Anakku jangan sampai hilang. Anggo udah ngului mana kau itu si Miner. Ngalahlah kita, Bong. Aku gak mau kehilangan anakku, Bong. Jangan sampai hilang. Alamak, kakak ini gimana sih? Bisa berubah pikiran begitu? Kak, terus terang saja, aku tak akan menggagalkan pernikahan Bonar sama Minar. Kakak nggak sadar, semua famili di Medan sudah tahu. Undangan sudah tersebar. Macam mana pula kakak ini? Tenang aja, tenang. Ente kan mau deket sama Asia, Jim. Iya, Jim. Mana lagi? Aduh, capek banget gue jalan lah. Lu sih tega gue jalan kaki sejauh itu. Gue bayangin, gue naik angkot nggak dikasih, nggak punya duit, duit gue habis, disangka copet gue. Bang Okim gimana sih? Dari tadi ngomel mulu, bawel, nggak bisa diem. Udah Bang Okim, kan buat ponakan Bang Okim. Enggak, belain kan? Iya, sama temen gimana Bang Okim? Ya, gue mau tahu dah. Pokoknya jatah gue gedean deh, ntar keuntungannya. Iya deh, kasih yang tua. Ngalah orang tua. Ayo, Bapak udah rapi, kita sunat sekarang. Ayo teman-temannya tuh, ya kajak, ayo. Ayo, jangan takut, ayo. Kurang sakit nggak sih? Enggak, perlu rewel banget. Oh, gitu aja takut. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Masuk, masuk. Emang enak udah gede disunat. Iya ya, Bang. Kira-kira kemana pula si Bonar itu ya, Bang? Ah, itulah. Mari kita pikirkan, kita upayakan. Iyalah, Bang. Carilah sampai dapat. Iya, Bong. Dulu mak sama laimu kok pergi, Bong. Tolong, Bong, cari sampai dapat, Bong. Aku mohon, Bong, cari. Kasihan di mana dia. Abang, bagaimana nasib Bonar? Abang cari dia ya. Ah, sudah. Biar aku mencari sama Kusnadi. Sudah semua, diam. Bonar, di mana kau, nak? Emakmu udah rindu, Abang. Bonar. Sabar, Kak. Sabar, Reda. Jai, kebayang kagak lo tampang si Jimmy waktu disunat? Kan ditarik nih ujungnya nih. Ngulur kan, kayak permen karet. Terus dipotong. Bang Okim ngomongnya kagak-kagak aja. Emang nggak ada omong yang lain apa? Oh, Bang Okim. Kurang ajar lu. Bilang nggak sakit. Ya, mungkin udah alat kali, Jim. Iya, Jim. Udah. Ini yang nganterin gong siapa nih? Tugas udah selesai. Bang Okim. Ya, lu dong. Kalau gua yang bawa nyasar. Ente, Jay. Ye, nyebok kemari siapa? Ana. Ya lu anterin. Jangan ribut dong. Gua kan ini banyak yang gue sunatin lagi. Ayo deh, Kong. Ayo, Kong. Iya. Ayo. Ayo, Pak. Jalan deh. Jay, tungguin Ana ya. Iya, lu. Udah, Kong. Lu nggak usah nangis sedih-sedih begitu. Lu mesti ikhlas ridho timbang daging secuil. Bakal sate kagak cukup. Bang, kira-kira emaknya Aisyah gimana nih? Empok gue? Iya. Iya, empok gue ngeliat lu udah disunat seneng banget. Ini dia nih, ini dia mantu aku. Duh, masa mantu aku terima dengan rela. Wah, coba tahu. Udah Jim. Iya deh, ini semua demi Asia. Iya. Lu percaya gini kan? Lu pasti diterima empok gue. Empok gue kan nggak boleh ngeliat orang disunat, bawaannya demen deh ngeliat orang disunat. Ngaco aja omongannya nih. Ayo. Mas. Nasib Inyong kok jelek melulu ya. Inyong kepengin banget kayak Mas Hendar, selalu eksis. Oh, jadi kamu kepengen kayak saya, Mat? Lah iya. Iya, kamu mesti butain dulu mata kamu dua-duanya. Walah, Mas Hendar bercanda. Lah kalau nanti dua-duanya picek, siapa yang nuntun? Kita main tuntun-tuntunan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan. Siapa, Mat? Klien baru, Mas. Pakai bajunya, Mas. Silakan masuk. Duduk, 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 duduk. Wah, kenapa ini bapaknya ya? Tolongin bapak saya, Bang. Kakinya kesleo di kamar mandi. Oh, kesleo ya? Tunggu sebentar ya. Mas, cuman kesleo, biar Inyong yang mijet ya. Pasti sembuh, yakinlah sumpah. Kesleo? Oh. Kamu colek aja juga sembuh. Kerjain. Terima kasih, Mas. Waduh, kesleo ya? Kalau cuman kesleo mah Inyong jagone, Inyong sahli sekarang. Ayo masuk, silakan. Biar saya bantu. Aduh. Aduh. Pelan-pelan, Mas. Aduh. Mas, pelan-pelan, Mas. Cengeng banget ya sampean ya. Aduh. Ini otot ngelawan maning. Wah. Tenang. Aduh. Memang kalau lagi dipijit itu sakit. Tapi setelah itu insya Allah nggak ada apa-apa. Sial. Apes banget gua hari ini. Sial, pakai nabrak orang lagi gue. Kenapa, Bang? Kelihatannya tuh muka suntuk amat kayak topol demek. Sial gua hari ini. Ya kenapa? Gue nabrak orang. Ujung-ujungnya dia minta ganti rugi 150.000. Kagak tanggung-tanggung. Abang udah bayar? Itu dia. Katanya dia nungguin sore di toko materialnya. Toko material? Iya, toko material yang sono tuh, di ujung sono. Gini, ntar sore lu anter sono ya. Ah, nggak mau ah. Abang aja ke sono. Enggak ah. Ya Allah, gue udah empet banget. Kalau gue ke sono, perang dunia keempat jadi. Sengke dasar. Mampir! Sini mampir dulu! Tunggu, Bang. Jangan pergi dulu. Apa kabar, Kak? Apa kabar? Kemana aja? Aku pulang kampung. Oh, pulang kampung. Ya mampir dulu. Ngopi dulu, ngopi. Nggak usah lah, aku masih ada perlu. Ini apaan? Oleh-oleh ya buat Lis ya? Bukan. Lah kok? Ini peken Medan. Ini nggak apa-apa. Ya, yuk ke dalam. Janganlah, Kak. Aku masih ada. Gila. Kak. Kan baru ketemu. Ya, tapi Kak. Waduh. Ada warungnya Lembok Lilis. Minum dulu ah. Cerita deh, Bang. Tentang di Medan gitu. Iya, alhamdulillah Medan masih di Sumatera, Kak. Ya, emang juga di Sumatera, maksudnya bagaimana di sono kabarnya? Orang nggak pernah ketemu, kan masih kangen nih. Bang Yuna, Bang Lilis. Selamat. Bang Lilis. Bang Yuna, Inyong minta minum yang segar pakai es ya. Met. Hah? Mas Bonar? Hah? Mas Bonar? Sadar. Aduh, duduk. Duduk, Mas, duduk. Pakai Lilis, minta es 2 sing seger ya. Heh, es. Dasar korek lo, gangguin gua aja. Gua belum sempet ngapa-ngapain. Kedatang lagi lo. Mau es batu? Wah, Mbak Kayu Lilis galak temen sih karo Inyong. Nanti kalau galak-galak, Luntur lu cantik ya. Wah, Mas Bonar, ini ngomong-ngomong apa? Oleh-oleh ya? Bukan. Wah, baju Batak. Bagus banget ya. Ini baju pengantin. Ceritanya panjang, Met. Aku dipaksa kawin sama Minar di Medan. Wah, enak dong. Enak buat kau. Aku masih cinta sama Asia. Aku rasa mulai sekarang aku harus buktikan kalau Mampus lo, koek. Rasain situ lo. Gua belum ngapa-ngapain, udah nongol aja sih lagian. Siapa ngana Jim pakai sarung kayak orang mau disunat? Anu Mi, turun berok. Turun berok? Iya, tapi nggak apa-apa kok. Ya udah deh, Jimmy pergi dulu ya Mi ya. Ngopi mana Ngana? Ke rumah temen Mi. Katanya turun berok, tapi mau jalan juga nanti kondor Ngana. Kan mau dibiasain jalan-jalan Mi. Kalau turun berat jangan banyak jalan-jalan. Ntar urusannya bisa turun ranjang, turun mesin, semuanya serba turun. Berantakan uratnya ntar kayak kabel. Diam lu cerewet. Mi, Jimmy pergi dulu ya, Mi. Yo, Ngana hati-hati ya, Jim. Pokoknya hidup di Jakarta Mas Bonar jangan menyerah. Lah ini baru ngeliat Asia jalan sama cowok lain aja wis cemburu maning. Kepriben sih sampean? Memangnya kalau aku cemburu salah? Ya tidak begitu, Mas. Tapi udahlah, ora usah mikirin kayak gitu. Sekarang pokoknya Mas Bonar harus tegar. Terus mikirin bagaimana caranya dapat pekerjaan yang layak supaya Dek Asia bisa kecantol. Yakin dah sumpah, pokoknya yang dukung lah. Ya, lantas bagaimana caranya kau mendukung aku? Wah, ngenyek sampean ya. Itu masalah kecil. Ibunya itu diam-diam seneng banget sama sampean. Terus tidak suka sama si Jimmy. Yakin dah sumpah. Kalau perlu nanti si Jimmy tak teror lah. Ya? Ya, nanti sajalah. Ya udah, lu jangan lupa ya, soalnya besok kan ulangan. Dikasih ya. Bang Bonar. Bang! Bang Bonar! Bang Bonar. Asia. Bang Bonar kemana aja sih jahat ninggalin Sia? Aku pulang ke Medan. Iya kan harusnya ngasih tahu. Batak, ngapain lu datang lagi kemari? Udah bener-bener di kampung lu, pakai balik lagi. Bangun kampung lu, jangan di sini. Ncing apaan sih? Bang Bonar nggak salah dimarah-marahin. Ah. Dimarah-marahin? Lu bikin sengsara ponakan gua lo. Buang. Buang, jangan dengerin dia. Ncing nggak mau, apaan sih? Bang. Sia. Jangan. Mas Bonar kepriben sih? Jadi laki-laki kok nggak ngejar? Kejar! Lah wong ayam aja ngejar. Diam kamu. Macam ini kusada kau cerewet. Kau pikir aku apa? Kau bisa marah-marahin? Makan kau nanti. Mas Bonar kok malah marah kenyong sih? Wah. Maaf, Met. Aku kalut ini, Met. Lemak. Ya udahlah, Mas Bonar. Tidak apa-apalah. Ayo kita pulang baik dulu ya. Macam begini mendingan aku jadi bencong saja. Wah, jangan begitu, Mas. Pamali, orang ilo. Wah, terus balik ya. Waduh.